faa faata, faa maŋ faa, m maŋ a loŋ. Nene ŋa a moyi ko i faata le. Fo ɲiŋ kumakaŋo mu tooɲaa ti baŋ? Haa, because accident ɲiŋ, a dunta n na le. I ko i faata. Haa, nte na baramoo, a keta n foŋo le to jaŋ. Wo foŋo, yeloo meŋ ka jii naŋ, a ka naa n nuŋo, niŋ ŋa n nuŋ, yeloo ka funti. I ka a fo wo le la a faata le. Ndeysaan. I ka a fo wo le la a faata. Kaatu, wo ye a tara Gambia bee, i ye beŋo loo la Brikama, alimaamoolu bee ɲanta beŋ na jee. Alimaamoo ye n kuma, nte le ɲanta suukuwo ke la. Yoo bari, ŋa n laa lopitaanoo to. N naata ɲiŋ accident ke, n siŋo katita, i ye fenkoo samba naŋ n ye jee. Wo luŋ maŋ diyaa. N be a fo la luŋ meŋ, Ala maŋ n na ali tanka la. Allahu Rabbi Mansoo. Allahu Rabbi yamfa n ye. Ala maŋ n na ali muumeelu tanka la bori feŋolu masiiboo ma duniyaa. Amiin. Kabiriŋ ali be n loŋ na duniyaa, wo tuma n niŋ n siŋ fuloo be kili la. Niŋ i ye a je bii n be taama la, wo tuma n niŋ n siŋ fuloo be kili la. Tooɲaa. Haa, bari niŋ ali ye a korosi saayiŋ, alhamdulillah. International, you making this move, you making this move. Baba, i kumboo taa. Ŋa m miira le. Bari a maŋ kasiyaa. Jaati wo jaati, fo koleyaa si naa a kaŋ. Niŋ Ala la deemaaroo to. Haa. Waati tambita. Nte fanaŋ ŋa a kata jaŋ ne, n faŋo fee. M maŋ a loŋ Ala ye a be ɲaameŋ ne. Kaatu moo doo si kuu doo ke, a ye a miira niŋ jikoo niŋ fenkoo. A maŋ ke Ala ye a feŋ ti. Tooɲaa. Bari m maŋ baaroo ɲiŋ wuli wo kamma. Wo le ye a tinna. Alhamdulillahi rabbil alamina. Accident ɲiŋ keta ɲaadii le? Nte, moo doo be Dakaaru. I ka a fo a ye Bambo Giraasu, Kasamasinkoo le mu. A ko ŋa taa, a la hijirontoolu be n, a jaratoolu be n duŋ. N naata a fo a ye, kodoo diyaata. N ko a ye bari a jaratu doo be n bulu jaŋ. Niŋ n maŋ sukuwo ke, n te taa noo de. N duŋ fele n naata be n duŋ airport to n bi taa. I be motoo wulindi la n na ye, ne la n fee sooma. Ŋa bi taa. Niŋ ŋa laayilaa ke, niŋ fanoo keta n si duŋ a la, ŋa taa n niŋ i la moolu si be Welenkara. A maŋ naa balaŋ. Ŋa Fayi Siise taa, n na sukuwo doo kono, i buka a moyi. Allahu Rabbi Mansoo, Allahu Rabbi yamfa n ye. Niŋ ŋa m miira Fayi Siise mooroo la, ɲiŋ ne faŋo ka saayaa kuyandi n ye. Haa, wo tuma n be sabatiriŋ sooma le. Haa, n naata wo dandaŋ ŋa sukuwo ke a ye, subaa kumata doroŋ n niŋ n na moolu bulata. N taata Casamance Kabendu. N futata Welenkara, ŋa ɲinnu tara jee. N niŋ i kontineeta, n taata ɲoo la. Ŋa sukuwo laa jee fo fanoo keta. N muruta naŋ. Wo wuraaroo, n ɲanta sukuwo ke la ɲiŋ Mansata nandi ye Bakaw. I ye a loŋ Bakaw, nte ŋa ɲiŋ Mansata fula loŋ jee. Ɲiŋ Mansata Jammeh, former MP le wo ti. A ɲiŋ Mansata nandi, women programme la musu fenkoo le wo ti. N ɲanta taa la wo yaa. N naata n dunta express busoo la naŋ. N naata n futata Brikama. Ŋa a telefoŋ. A ko n ye Landi, ite be miŋ to? Maloo be nte faa la. N fele ŋa moolu bendi, Landi mina, Landi mina, n maŋ Landi. N ko a ye n taamata le, bari sansaŋ n fele n naata n be Brikama. A ko n ye sii dulaa kiliŋ, motoo mine kamma. Wo motoo ŋa wo le batu, wo naata, n naata, n naata, n naata, n be futa la Busumbala niŋ Farato teema. N niŋ Suku Siŋaate la bensoo benta jee. Wo ye n fadi daameŋ. Motoo ɲiŋ, a fantankalita jana. Kabiriŋ a janfata n na, a naata n kama koteke. Nte ko n be bori la, wo tumoo le nte ŋa a loŋ n siŋo katita. Kaatu pakeeroo la ɲiŋ daatanudaŋo, wo le ye nte maŋ wutoo to pakaji a katita. Bari biriŋ a ye n maa koteke, n sarita, n boyita daameŋ, n ketuta, n maŋ bo duniyaa kuu wo kuu kalama. Allahu akbaru. N ketuta les. N naata taa fo a saamoo. Useni naata fo, wo tuma Useni fanaŋ n niŋ a ka taa gamoo la. Useni jumaa? Useni Daabo. Lawyer Daabo. Lawyer Daabo. N niŋ a ka taa gamoo la jana Doobo ka taa Maka Kolibantaŋ. Wo naata, Docteur Siise je, a ko a ye ko, Siriŋ Bamba ɲolu fanaŋ banta le. Bari moolu ye a loŋ ne, a ko a ye kabiriŋ kunuŋ moolu be jurumiriŋ lopitaanoo daa to. Ɲiŋ dindiŋo be laariŋ lopitaanoo kono, fo a faata, fo a maŋ faa, m maŋ a loŋ. Miiroo ke dooli. I ko naata a fo a ye ko, a baloo le ye a dimi. N fanaŋ ŋa a penku pour 24 24 hours. Pour A si sii noo. Wo le ye a tinna. Bari kuu maŋ ke a la de, a siŋolu katita bari a kuu maŋ ke, a maŋ faa. I naata i ye n bulukaŋo muta teŋ ne, wo tumoo le n barata. Ŋa Useni je, n ko a ye, je, Useni, muŋ ne? Useni Dabo. Haa, a ko n ye i be miŋ? N ko a ye ko, n ko a ye n be mintoo? A ko n ye i ye accident le soto. Lawyer Dabo le wo fo. Haa, a ko n ye i ye accident le soto. N naata a fee n be wuli la, n maŋ wuli noo. Bituŋ n kumboota teŋ ne. Ŋa n deŋ, n ko wo le mu tooɲaa ti. Wo tumoo le i ye n baa kumandi naŋ. Janniŋ a ka faa, a naata. A loota n kunto. Bari nte ŋa a loŋ wo ke jafaroo, wo te a tu la n baa ye. Wo te a tu la n baa ye. So, i baamaa maŋ naa baluu wo kono? A maŋ naa baluu. A maŋ naa baluu, a banta. Accident ɲiŋ, ite la jeloo to, kori i maŋ a miira moo le ye a ke i la baŋ? Hani, accident le mu de. Haa. Accident le mu, bari ntolu ko suukuu le mu. Kaatu Banjunu highway be ɲaameŋ, Brikama highway be ɲaameŋ. Moo niŋ i la musoo si tee, i ko i be a nindi la motoo la wo to. Haa ko. A ka naa driver ɲiŋ be a la musoo nindi. Haa, haa. Moto tiyo le mu. MP. Bituŋ a naata. I ye ate landi lopitaanoo to. Ŋa a miira tili 5 doroŋ, i ye a bula. Bari a la musoo fanaŋ siŋo katita jee le. A ka naa tara moo fuloo siŋolu bee le katita. Haa, haa. So, wo ite kabiriŋ wo bee keta aniŋ bii teema, muŋ ne naata ke la? N naata jaaraloo ke jee. Tili 19. Tili 19. Haa, kari 3. Haa, n niŋ meŋ be ɲoo daa la, i ye a samba santo, i ye a siŋo kuntu. Meŋ be ɲoo daa la fanaŋ, i ye wo fanaŋ samba santo, i ye a siŋo kuntu. I ko n ye Teneŋ luŋo le i bi taa, n ko i ye nte, i ko haa, n ko i ye nte ti taa de. N naata, n na kafuɲoomaa be State House. Sori Caam. Ŋa a kumandi, n ko a ye Sori naa. A naata, n ko a ye n be bo la jaŋ ne, n bi taa Mofin jaaraloo la. A ko n ye Landing. Dukare, sabari, n ko a ye hani. N ko a ye biriŋ nte ŋa n laa jaŋ, ɲinnu ye nee baa le siti n siŋo bala, a be a saba la. A be a saba la, n ko a ye wo maŋ déranger feŋ na, n ko a ye n batu ŋa taa Mofin jaaraloo la. A naata kayitoo safee n ye, a ye a dii n na. I ye doktoroo kumandi. Nigeria-loo le wo ti. A naata a fo n ye ko, i ɲoŋ jamaa le ye ɲiŋ ke jee, i maŋ naa jaaraloo soto Bantala. Ite ɲiŋ keta, ite fanaŋ ko i bi taa jaaraloo la Bantala. Hani i maŋ kendeyaa jee, niŋ i naata jaŋ, n te i murundi la naŋ lopitaanoo to jaŋ. Sori ko n ye, i ye a moyi le a ka meŋ fo, n ko a ye n te a danku la. Baladimoo meŋ be n na, niŋ ŋa a loŋ, niŋ ŋa a danku, n niŋ a be waalii la le. Kaatu ɲiŋ bota naŋ Nigeria yaŋ, n te tara jaŋ. N baamaa, n faamaa, i bee la laajiinoo ka joo jaŋ ne. Wo le ka ɲiŋ lopitaanoolu samba. N ko a ye ko niŋ ite naata, ŋa kuuraŋo soto, n bota jee, n muruta naŋ, n naa ko a te n jaara la. Ate be bo la jee le, doo le be n jaara la. Bari ka a fo n te duŋ na lopitaanoo kono, i ye a loŋ a fanaŋ maŋ wo semboo soto. N ko a ye yoo. Wo naata a la motoo kumandi State House, i ye n bulandi a la. N taata, n naata taa Fajie Kunda jaara la. Kari kiliŋ, ŋa wo ke wo to fanaŋ. N maŋ ɲaafaa soto wo to. N na sayi. N taata yaŋ, n faamaa ye kewo doo kumandi, Kiyaŋ Neema, i ka a fo a ye Naano Fadera. Wo naata n kamma, a ye n samba, a ko a ye ko tooɲaa. A ko a ye ko a siŋolu, a la katoo maŋ bula. A laata ɲoo kaŋ ne. A ko a ye hani niŋ a kendeyaata a be juuma la le. Kaatu siŋolu be jaŋayaa la ɲoo ti le. Tooɲaa. Wo ko a ye niŋ i ye m maakoyi, wo maŋ ke de, wo si ke kuu. Kuwolu laata wo le ɲaama. Kuwolu laata wo le ɲaama. N naata. So, i la jooroo wo taamoo, jumaa le ka a juwee nuŋ? Lopitaanoo. Haa, lopitaanoo ka a juwee nuŋ. Kabiriŋ i bota lopitaanoo to. Kabiriŋ n bota lopitaanoo. Haa. N faa. I faa le ka a juwee. Haa, wo tumoo n faa maŋ faa. Miŋ ye i samba nuŋ pour i ye taa suukuwo la a ye, i niŋ wo naata kalanta ɲaadii le? Hani, wo faŋo namaŋ naa loo n kunto lopitaanoo to. Wo namaŋ naa loo n kunto lopitaanoo to. Allahu akbaru. N kendeyaariŋo. N niŋ a benta Pakaaw Sumbundu. A ka naa Suwaare Kundankoolu la siyaaree to. N taata a kontoŋ. A ko n ye Mooroo, ŋa ali kibaari moyi? N ko a ye haa, i ye n kibaari moyi. Bari i maŋ naa n kontoŋ, i maŋ i la moo bula naa. A ko n ye je, n baariŋ musoo maŋ futa i ma? N ko a ye wallaahi Lajji a maŋ futa. A maŋ futa i ma. N ko a ye a maŋ futa n ma de. N maŋ a je. A ko n ye wo le mu tooɲaa ti, i sabari i bulu boloo. Ɲiŋ bee ye ite karandi muŋ ne la? Adamadiŋolu. N karanta itolu le la de. Haa ko, bon, ŋa a loŋ ko duniyaa kay, doolu be i la kuŋ kiliŋ nafaa le nooma. Doolu be moo jamaa nafaa nooma. Doolu be self interest nooma. Ŋa a juubee ko, ninsoo bee buka siti a binoo to. Ɲiŋ keta jii bondiŋolu taa te koo noo la. Nduŋ feere te n bulu n si meŋ ke pour n niŋ a ye duŋ ɲoo la. Kaatu n te a samani noo la. Wo tumoo nte ka meŋ miira, n na baluwo diini wo le fisiyaata kiitii kuu ti. Yoo, ŋa a bula. N ko a ye ko a banta. Kolu laata wo le ɲaama. Kolu laata. Biriŋ i ko Landiŋ Kintiba naa so ntolu la suwo kono, Landintoo siyaata le. Dinkee foloo, dinkee foloo, i ka a too laa Landiŋ ne. Landiŋ ne la. Lamin ne, haa. Biriŋ nte ye n too laa Lamini Kintiba, n baamaa dinkuwo koleyaata a ma. A baamaa dinkuwo koleyaata a ma, fo i ye a dii Sutukuŋ Mansuwanko, Kaabunkoolu le, i ka a fo a ye Soonaa Kinti. Wo le tuta n baa kunto butuŋ Kintiba, Kintiba. Doolu faŋolu ka a fo Kintiba. Kaatu muŋ Kintiba too, muŋ ne ye a sii? Lalo Samate Radio Gambia. Wo le naata Sutukuŋ siyaaree la. N taata jee, wo tuma n faamaa buka soŋ ŋa kuma rajoo to. N siita jee la kaseetoolu dedaa. Alhaji Wahabu naata a fo a ye ko kana a koronto de, a ko a ye dindiŋ kiliŋ be n bulu jaŋ. N lafita le i ye wo la kaseetoo taa. N be jee biriŋ suwo kuuta, n naata taa jee Gamdulaa to. Ŋa wo suukuwo laa. A ko, Suukuwo ɲiŋ, i hakiloo ye a maa. Suukuwo mu jumaa le ti? Biriŋ ŋa wo laa, a ko, ali kana a koronto. Ali be i lamoyi la Kintiba la kaseetoo la. Kaseetoo la. Butuŋ wo Kintiba, Kombonkoolu bee ka a fo n ɲe Kintiba, Kintiba, Kintiba. Ŋa meŋ laa jee. Wo tumoo n be Kaybara kono. Bari n naata wo bula. Ŋa Allahu Rabbi laa. N ko moolu ye ko, aniŋ ŋa sabuuru le laa jee. N ko i ye ko, sabuuru yaa sabuuru yaa sabu. Sabuuru yaa sabuuru yaa sabu. Sabuuru yaa sabuuru yaa Allah. Ala n na daa la wosiyoo muta n ɲe. N baluwo to moo jawoolu kana n je le. Suturoo bula nte niŋ n na moolu ma, sinii kana n batandi laakira. Sabuuru yaa sabuuru yaa sabu. Sabuuru yaa sabuuru yaa sabu. Sabuuru yaa sabuuru yaa sabu. Sabuuru yaa sabuuru yaa Allah. Woto ali n bee daa la wosiyoo sayi. Mansoo ma nambara kuwolu mennu tambita n na koomanto, mennu maŋ ke farila ti, i te sunna to. Faalu lima yuridu yanfala. Sabuuru yaa sabuuru. Wo suukuwo taata fo a janfata. Bari nte fanaŋ be n suukuwo meŋ bee la teŋ, ŋa meŋ je a wulita naŋ ka naa n nooma, wo le mu Ustaz Taban ti. Farabanko, bari a banta le. Ate le naata a ye n na ɲiŋ suukuwo jamaa safee. A ko n ɲe ko, dindiŋyaa le be i bala, ite be meŋ kaŋ i faŋo maŋ a loŋ, bari ɲiŋ ɲaatonto a be feŋ ke la. Biriŋ n bota wo to, i ye n kumandi Seejo. Seejonkoolu fanaŋ, i la ɲinnu mennu ka alphabétisation safee, n niŋ wo be buŋ kiliŋ. Wo naata n na Kaybara safee, a ye a ke liiburoo ti. Kaybara, a naata a ke Mandinka kaŋ bukoo ti. Bukoo ti. Haa. Mistake te jee, a maŋ nataali niŋ siŋ nataaloo ke a bala, bari a ye a faŋo nataaloo le ke a bala. Bari wolu doo maŋ feŋ soto jee. Ali maŋ feŋ soto jee, haa. A be wo le ɲaama, fo Ala Taala Mansoo ye ɲiŋ kuuraŋo samba naŋ, a naata kafoo bii la. Butuŋ, n na tentoo be atolu fanaŋ ye. Abaraka. Ka ali jayi. Abaraka. Ali ŋaniyata meŋ na, Alamaa Ala ye a ke n niŋ ali bee ye. Amiin. Kiilaa niŋ kiilaariyaa moolu horomoo to. Amiin. Amiin. Jibrilu niŋ saŋ malaayikoolu horomoo to. Amiin. Yaa Rabbi, n Maarii. Amiin. N naata kuwo kayiroo. Amiin. Alamaa wo ke la ali ye. Amiin. Ala masaloo horomoo to. Amiin. Jibrilu niŋ saŋ malaayikoolu horomoo to. Amiin. N bee booɲaa horomoo to. Amiin. Amiin. Alikuraani baa. Amiin. Aaya 6000, aaya 600, aaya 60, amiin, amiin, aaya 6. Amiin. Kun fayakunu sayi. Amiin. Miimu 12. Amiin. Sujudu dulaa 11. Amiin. Kallaa 33. Amiin. Soora 100, soora 14. Amiin. Ala meŋ be londaa kulloolu la. Amiin. Alamaa a ke la n na kulloolu jaaralaŋo. Amiin. Kiilaa darajoo saabu la. Amiin. Ala masaloo horomoo. Amiin. Laa ilaaha kumoo horomoo. Amiin. Amiin. N bee booɲaa. Amiin. A horomoo to. Amiin. Kiilaa darajoo saabu la. Amiin. Yaa Rabbi, n Maarii. Amiin. Nte fanaŋ ɲonkotota. Amiin. Moo kendoolu meŋ be i koto. Amiin. I horomoo niŋ barakoo to. Amiin. Alamaa n niŋ ali bee baraaji la. Amiin. Ala masaloo horomoo to. Amiin. Amiin. N naa niŋ n faalu horomoo to. Amiin. I be a ke la mennu ye. Amiin. Ala m Maarii. Amiin. Ala meŋ niŋ i bee bula la haaju jaaramoo kono. Amiin. Amiin. Ala masaloo horomoo to. Amiin. Amiin. Laa ilaaha kumoo horomoo to. Amiin. Amiin. Makka niŋ Madina. Yem la kacaadu la be yaamaroo le la. Muŋ ne yaamaroo, ɲolu be yaamaroo le la. VM la kacaadu la be yaamaroo le la. Muŋ ne yaamaroo, a deemaroo, a yaamaroo, ɲolu be yaamaroo le la. Muŋ ne yaamaroo, a deemaroo, a yaamaroo, ɲolu Ɲolu be yamaroo le la. Ali ali tuloo loo VM la Kacaa Dulaa. VM International. Duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International. VM TV.